بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد دهوني درس ما سر ورد الحوض ku Pêxember aleyhi salatu vesselam dibê Ene firatukum alel hewdî yewmel qiyame. Men weride şeribe ve men şeribe lem yezme'u ebeden. Ve la yeruddunne alel hewdî eqwamen a'rifuhum ve ya'rifuneni. فيحال بيني وبينهم فيقال فأقول هؤلاء من أمتي إنهم من أمتي فيقال إنك لن تدري ما فعلوا بعدك يا رسول الله فأقول سحقا سحقا. درس me dihunî ser vê hedîsê bû. İnsan Xwe bike ku ne li ber nefirê pêxember be aleyhî selatu weselam. Însan bike ku Xwedê û pêxember jê razî be. Ku Xwedê û pêxember jê razî bû, pêxember di heqê wî de gotê pî min û wî di qapî cinetê de li hevdi dikeve. Ku Xwedê û pêxember jê ne razî be, wê pêxember aleyhî selatu weselam bê suhqen suhqe ez te nas nakim dûre mikeve. Tu ji avê destî pêxember mehrûm dimînî. Hîro jî dersa me li ser kesê muaridê zikir, zikrê Xwedê Teala û ê zikrê Xwedê Teala dikin, ferqê xwe çi ne? Xwedê Teala di Qur'anê de Sûreyê Tewbe de dibêje, Sûreyê Tewbe gotê El-munafiqûne wel-munafiqatu ba'duhum min ba'd ya'murûne bil-munkerî ve yenhûne 'anil-munker يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. آيات القرآن آياتك صريحة جمعة دنگي آياتك صريحة واضحة حدكي حدكي بشور ji şûr toştir datîne bêle dike ji kesê hane dijminê Xwedê Teala, dijminê zikrê Xwedê Teala, dijminê dînî Xwedê Teala ji wan re bêle dike çi nû'î munafiqan heye û çi nû'î munafiqînan heye, çi jin çi peya gişkî ji hevdir re piştin Xwedê Teala gotê vana emrî munker dikin ew kesê hane Ku te zikrê Xwedê Teala mena dikin. Jê yek yek aşkere bêlê ew ê hanî ku bibêje ne bi rojî ye. Ew ê hanî bibêje ne bi nimî ye. Ew ê hanî bibêje ne bi zikr e. Ew ê hanî bibêje ne bi vî û ne bi vî û ne bi vî ye. Teyib ne bi vî gişkî ye. Tu çi dikî? Tiştekî nake. Tiştekî nake. Hema nemî nekir, rojî negirt, ji Xwedayê netirsiya, rindî li cem tune bû, ortê wî û birayê wî û hevalê wî û dostê ehbabê wî ne rind bû, bi miletê xwe û gelê xwe û welatê xwe re neyrind bû, teyb rindiya vî çi ye? Wezîfa vî li dinyayê çi ye? Ku ortê te û Xwedayê ne rind bû. Ku ortê te û Xwedayê rind be, ortê te û gişkayê rind be ye. Ev vana va yek jî va munafiqan in. Di heqê îhanê ku vedigere cem Xwedê Teala û Xwedê Teala jê razî dibe. Yekî ku ji guna vegere, yekî ji guna vegere ku tobeke bi rastî, bi îxlaseke, bi sidqekî tobeke ke enno hîn nihate dinyayê, ke yewmî weledethu umm. Keno hîn nihate dinyayê. Ew gunê wî gijê re teqle dibin dibine hesenat û siwab. De kanî biraw mecala te musima te îbadetê ye. Mecala te ku tu ber xwe bidî. Xaseten însanê genc. Mecala te tu ji xwe re musimeke xwe rakî, ji xwe re topkirineke çêkî ji îbadetê ku her tişkî sewtê ve deynî. Ji xwe re musimeke ji îbadetê çêkî ji axiretê xwe re bêlînî. Pêxember dibêje aleyhi salatu ve selam عن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم التائب من الذنب كمن لا ذنب له یکی کو توبه که سر ذنب خوا هیرو از انسانکی به زمان خوا نکنم او از به چاوی خوا نکنم او از سمع دای دقیقم اشورات گداری دکم او دست من د مال دنیا دا و د تجارت دنیا دا دکون حرامی او گاوی من او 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 تدکی توبه کیه تدکی نفس خوا دبن مجهره کی کیه و تدکی بنری کار که در که دا ذنب تدور دا هیه. تدکی در که دای مذنبی د حق خود تعالی دا تد کرد دا د معصیت دای د کرد دا تنکانی خوا چی کی تدکی لوه در که معالجه جرا چی کی. تدکی سر وی ذنبی لسر وی گنی تدکی چاره جرا ببینی چطور تفی گنی توبه کی. چطور تشوه ره و رشاش وگری جم خود تعالی و خود چه انسان دوست خود تعالی انسان مؤمن صالح ایهان راست به اخلاص جمیع جوارح خود قلب خود و عاقل خود و جوارح خود گشتی لسر کلمه که تنه که دگو ما توبه کرد خالص جزنوب گشتی توبه دکرد. کت معصیت که یکی صالح بود. کت معصیت که 20 سالان عبادت خود تعالی نکرد. بعد 20 ساله هشار بود. از چه کاری دکم من؟ سونغ وگر من لبا خود تعالی سونغ از دکه وگر من قاپی خود تعالی لا محل یعنی چاره خاطنه دبی چو کت معبده که او جامیان که سجدش خود تعالی را کر و بان کر نیوی شوه کسا کنه. یا ربی گو ما 20 سالان عبادت تد کر. و از نهاجی 20 سالاجی کتم معصیته. و یا ربی بعد و 20 سال معصیت جی. از بعد گرم قاپی تا توبه دکمه. تا من قبل دکی. ربکی چه قاسای رحیمه چه قاسای کریمه چه قاسای عافکاره. ربکی کشته را بيجي عبد من. گناه تا چه قاسای پر بن. ذنوب تا چه قاسای پر بن جهرده حتوني عزمانو. تجبه لو بلغت ذنوبك عنان السماء. كنت چه قاسا ذنوب تا پر بن. ثم اتيتني واستغفرتني غفرت لك ولا ابالي دون ان تشرك بي. بس الشريك مرا چه ناكي شریکش خدا تعالی را چه نکی؟ و توبه که خدا تعالی و گناه تا گعاف دکه شنی و گناهش گیش که دکه حسنات گیش که دکه ثواب. و عبد خدا تعالی و دوستی خدا تعالی. دوی حال خوی سجده تمام به شکل که راستی به مخلص به یقینا که تمام قاویت قاپی خدا تعالی و بر خدا تعالی دیگره ده سجده خدا. دبه دوارگا کت حالکی غیبوبه که وان دابو شرد بود چو. رؤیا خدا را بنه کرد. روایت دبه دنگ فاذا بصوت من السماء. دبه و چاق کتا 20 ساله عبادت چی من را دکر مشتا قبول دکر. خدا تعالی جی پیغمبر را دبیجه قرآن دا دبیجه سر زمانی پیغمبر علیه الصلاة والسلام و اذا سألك عبادي عني فإني قريب. حاشك خدا تعالى شوري خان مخالفة بك. فإني قريب. أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. دبي و چاغا تا 20 ساله عبادت من را دکر مجتا قبول دکر. و چاغا تا 20 ساله جی کتی معصیت ما مالتا مهل کر ام هلناک مالتا صبر کر ما مهلت دوتا بنه که کدا هری. و چاغا کتل مجی و گریای ما تقبل کری قبلناک. و رحمه في خداییه. و رحمه خالقه. لا إله إلا الله. برانو نشان نفاق انسان لخوا تفتیش که. Seyidna Umar kesek ji Seyidna Umar neçêtir e. Bira kesek nebêje. Bira kesek nebêje eno di min de tune. Bira yek destê xwe rake bibêje ez neyni sax im. Yek di dinyayê de destê xwe rake bira bibêje ez neyni sax im. Gişkî nisax in. Ke nîşanê nîfaqê û nîşanê zinûba û nîşanê me'siyetê ew jî di însana gişkî de tê dîn. Ew nisaxê hene ku di şixulê mezin dibe. Ku wê çaxê mezin dibe, van nisaxê di qelbî te de ku mezin dibe, xwe li te bêle dike, tixtor ji te re dibêje tu ketî hikmê nîfaqê. Tixtorê Rebbanî ji te re dibêje. Çira dibe ku tu sê înan li ser hevdin nêyî camêj kêfî, her înake nuxtikeke reş li qelbî te dikeve. Ku we çaxê sê înê te temam dibe dibe sê nuxtika dibe xitmeke. Fexetema Allahu ala qulubihim ve ala sem'ihim ve ala absarihim ğişawetun ve lehum azabun azim. Yani li qehrê Xwedê Teala te, te emrê Xwedê Teala refd dikî. Te emrê Xwedê Teala jî refd kir, tu dikevî mesiyetê. Ji mesiyetê, mesiyet li te giran dike, li te dike nisaxê nîfaqê. Ve însanê mu'min, însanê hane salih dike xwe teftîş ke li xwe vegere, daîmen li xwe pirs ke, êvarê ku serî xwe ser bi ergê xwe danî, di ciya de danî, duayê xwe kirin, îstîxfaratê xwe gotin, tehlîlê xwe gotin, dike xwe teftîş ke ka hîro min çi kar kir. Hîro karî min kirî. Xweda jê razî ye, ella ne razî ye. Ve însan dikê xwe tevdiş ke. Seyidna Umar, Xweda jê razî be. Seyidna Umar deqe deqe diçû cem Huzeyfe emîn sirrê pêxember bû aleyhî selatu weselam. Digo ya Huzeyfe, ezekerenî Resulullahi beynel munafiqîn? Ji min re bibêje. Pêxember navê minafiqan gişkî yazmiş kirê dayê te, te emîn sirrê pêxemberî. Û pêxember jî van nêvana gî dane te. Ya Huzeyfe ma navê min di nêvan de heye. Seyidna Huzeyfe nedigot dengê xwe nedikir. Sirra pêxember aleyhîsselatu wesselam dernedixist. Kînga derxist? Ku we çaxa pêxember wefat bû aleyhîsselatu wesselam. Ku wefat bû Seyidna Umar jî ku we çaxa dike şehîd bikeve birîndar e li erdê. Bana Huzeyfe kir got ez te Xwedê didime sondkirinê seeltuke billah. Êdina sikran dike dike her. Ezekerini Resulullahi beynel munafiqin. Got nayê Umar navê te tê tune. Navê te tê tune. Negot zekir ki got navê te tê tune. Ve em kesek ji Seyidna Umar neçêtirin. Her yek nefsê xwe teftîş ke, her yek li nefsê xwe vegere, her yek nefsê xwe mualece bike ka binê ewey li kê derkê ye. Di şer'ê de bes te rojî girt û bes te nimî kir, bes te terewîh kirin qediya? Na walla neqediya. Seyidna Umar digot ku nigekî min ê di cinetê de be û yekî min ê li derve be ez hîn bawer nakim ku ez di cinetê kevim. Pir xetîr e. Razîbûnê Xwedê Teala ne qolay û razîbûnê Xwedê Teala jî jê qolaytir tune. Ku tu qelbekî sidqî, safî, bi rastî, bi saxlemî te herî qapî Xwedê Teala. Ji Seyidna Ehmed bin Henbel pirs dikir. Digo, Ebd digê Xwedê Teala, digê wîsaletê? Digo, Erê. Digo, bi ilmin em bi xeyrî ilm? Bi ilm lê bê ilm. Digo, bi ilm jî û bê ilm jî. Digot bi fehmin em bi xeyrî fehm, fehm. Digot bi fehmin we bi xeyrî fehm. Ku vê derke rast be, ji Xwedê Teala re be, cewarihê te jî bi virdayê girêdayî bin, tu însanekî muxlis bî, li boy Xwedê bî, tê bi wîsalekê, tê bi dereceyê wîsalekê. Ne qolay ye. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.